¿Qué tal amigos en YouTube? Este va a ser un unboxing del Limited Edition God of War Stone Mason Edition. Como pueden ver, ahora tenemos la estatua ahí atrás. Ahí está, chingoncísima. Y pues hagamos el unboxing. Damn. A la chingada que dice ahí. Oh my gosh. Creo que ese es el juego. What is this?